Dolai longtrai bili bukhastini Kanchanchora bisibai khobjak Pitomoni parani okra Sotrogon Tripura nok nukhung sugyani bagai thai tongphano mungsa khlai chawi mayani bagai Hirolar Tripura mungai khoroksa Sotrogon Tripurani thaino khukuti bai sawi Hirolar Tripura Sotrogon Tripurani thayo rabar kai o thaini buthai sarinai hini sawi thayo rabar kaimini phiaba 15 year ngai tongphano mungsa rina nailia Hirolar Tripura o pati mungno kitinggai sini notice Tripura channelni koktuma thungnarokni buskango phaye shrai ke sawi khnarika Sotrogon Tripurani thai tabuk tamo jungjalok laijak khnainaidi borokni koktino beautiful notice Tripura tang norok tini chungno ringmani kalaikha mami chung sini jaga chung manani bagai sini jaga te gas lama phaiha chena o bagi kaina sarang buruni soya pojaruni soya tak je nang ba sajak obo danong ni jaga ani jaga obo ani jaga jut jaga o hi sini nok khairau to nok pain tong no kawai bo phang la tong chung nok sasu ire to manya hinai chang manche tabu khai sabo na kha nong jaga no Hirolar Tripura bahai ke na kha bagi kayari hine kaimani bagi bagi kaini kaimani se bo gas lama phaila rang lubongoi jaga lubongoi jema jene bere sago boni jaga ang paikha nei halai samas lai bisara ngoi kagos poto nang jaga paiman hat khunudi ani halai boni jun mani boni jun tiru mani abo khunuka aro samas dai se bo dorak saha nang song suyoi song tidugoi bening jota ubun sati rudi ubun ti budin ti bibi lagai abo nang akhiyai beni jun jaga lamanya ani hinjaka bo samas daya acha nong ni obo je obo baga khlai jaga nong jaga baga khlai ne hini sara kai manta rabar butuile norok bai bagai ja chalai bagja butai je butai tabu soi tong nar ne soi tong bisi busuk sekang oma haiken har jaka amma kahanale cara teran mang se 7 বছর na hana 10 বছর kai hanale 15 বছর কাখনা butai asuk din dia norok no norok le butai agi je kogrimani moto tangin chungno butai bagya ba herok norok sajak te ya dagi ro sajak am ya goltam tai sale bo ongnya o bunu sale bo ang butai saga na noni jakla no filmana abuti mang sai tongo tok gas phai bala jama jaga khai rina butai chai pe kangke jaga rina amti ni sata sago khai tak khai gas lama phai balai ang pai ha bongdai jaga tak nong ni o jaga te gas lama phai kata gangke tabuk oboni rang bo bono nahna nang tongo bono bola nang tongo bo chen khai ya hino kagos potro le bono ya farjak ob haino rok kuno rang rok najak kisa ob herok hoksapan nahajak kre kagos rok bon thani nong je jut jaga ni kagos rok bono ya farjak rok totong abon la hin sable o cara lani hino bi tela mane ro cheru niya kagos prosar bono ya farjak ta kangkha mungtam hin Hirolar Tripura norok bai kuno somporko jati gusti rok deklai kala ya bokhai tam khlai bokhai ai bekat tong ta bo kam khai sago mu roble robar kayo robar thui sago BGB nang khai o jaga ni malik de jaga ni malik nin mungkhai tam hinjak Nilorani o jaga je malik ni sabni mungui jaga bo ani bungu tongo ani buran bungu tongo jungkuni ni bungu tongo koi kani jaga pas kani jaga bo kami hinjak bo pitimini para bo bisi be khobjak Kanchanchora da bo Kanchanchora mono ardi blog ni bising khobdo na nin mungkhai mami Nilorani Tripura Tripura tabuk to monai norok jaga kifle ritung tai o je gas pipeline phaimani rang jaga kifle manan nangnai ani jaga te nostong mani abo gas lamani rang manan nangnai ang bo bai tong kosang ni halok ni bising te khlai koklam rok da salai jaka salai jaya kono bicarok parabo to bicarok khajak tam go sikapuru rang sini rini go seya bo suru lani go seyo cara bo jagun habo lani go se lani no buti dam bo lani no ঠিক আছে